Bonjour, XVIIe siècle, Racan, stances sur la retraite. Ô bienheureux celui qui peut de sa mémoire effacer pour jamais ce vain espoir de gloire, dont l'inutile soin traverse nos plaisirs, et qui, loin retiré de la foule importune, vivant dans sa maison content de sa fortune, a selon son pouvoir mesuré ses désirs. Il laboure le champ que labourait son père, il ne s'informe point de ce qu'on délibère, dans ses graves conseils d'affaires accablé, il voit sans enterrer la mer grosse d'orage, et n'observe des vents, les sinistres présages, que pour le soin il a du salut de ses blés. Roi de ses passions, il a ce qu'il désire, son fertile domaine et son petit empire, sa cabane et son lourd et son Fontainebleau, ses champs et ses jardins sont autant de provinces, et sans porter envie à la pompe des princes, se contente chez lui de les voir en tableau. Il voit de toutes parts combler d'heures sa famille, la javel à un point tomber sous la faucille, le vendangeur ployé sous le faix des paniers, et semble qu'à l'envi les fertiles montagnes, les humides vallons et les grosses campagnes s'efforcent à remplir sa cave et ses greniers. Il suit qu'une fois un cerf par les foulées, dans ces vieilles forêts du peuple reculé, et qui même du jour ignore le flambeau. Aucune fois les chiens il suit les voies confuses, et voit enfin le lièvre, après toutes ses ruses, du lieu de sa naissance en faire son tombeau. Il soupire en repos l'ennui de sa vieillesse, dans ce même foyer où sa tendre jeunesse a vu le berceau, ses bras emmaillotés.